Aphrangsi nanglitum media bitung aphan kero pilo. Nelitum pini press meet kehang nangkok athe sonni alam mesi nelitum nanglitum aphan chophalo. Ison abangke nelitum non kevangji tarik 20 penaplo APHLC pen mega rally do-i. Arjuding klui pen Central Committee pen pathektang halabangso program aphan nelitum hoi pen sitame, youth hoi pen sitame rat aphan, Karbi Anglong rat pen Dima Hasao rat aphan through social media pen isi invitation mate kachopha. Laso aphan si nangphan chohanglo. Pen hini abangke non alom la BJP atum APHLC arat aphan ponpiklo. BJP along chingbedun-olo pu. Halabangso alam nelitum rat aphan kepaklarji aphan si nelitum pini nangtum aphan press meet nangchohanglo. Lahelo, kechengsi alam nelitum kaningje atum abang lahelo. Nelitum non kevangji tarik 20 penaplo Phuloni homosti arlo Tarabasa pathu aklam along nelitum thedung rally itum paman ponpo. Lasi non Karbi Anglong arat, Dima Hasao arat kevangji aphansi chesik dingdanglo, birta nangpale laplo. Lasi komatne jongsi birta longlelang pusitame non nangtum hoi pen la alangtum aphan kapachini kangtung thu ke lalo. Labangso rally lake Hemprek a-rally. Lapen Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi nelitum hoi pen kedamtang tame chunri ponlo, puthot pini lithot sitame through social media pen Karbi Anglong arat pen Dima Hasao arat aphan puthot kachunri kangtung ke lalo. Hemprek nangji pu a-Karbi akhei an, Inglong akhei an penap vangpet nangji pusi nelitum chunri pontung. Lasi Karbi Anglong arat do-an, nanglitum methang methang asai do pusitame Hemprek apharman, Sixth Schedule kepangtang apharman, itum isu isu apharman, nangtum halabangso arni nangkedunvekji aphansi nelitum hen pen nangtum aphan chunri pon patikrim. Athema non labangso election ke kevangthu arni itum la non MP election ke lake ilitum aphan angdung kiti election asonsi itum aphan nangmanpo. Non election lake keche aso lapen Inglong akhei angbong ron kachedan. BJP jongsi nanghailo pulote lake Bongali, Bihari mate keche aso atumsi kehailo pule nangtum matha pemeno. Bonta ilitum APHLC party jongsi hailo pulo tangte lake Inglong arat atumsi labangso ron kehailo. Lasi kadokave arat do-an aphan nangtum non adihu ke tangka 500, tangka 1000 aphan matha thera, nanglitum aso apharman, nangtum asu apharman lang pen matha pen nangtum APHLC party aphan ke support dun lapji masi nangchunrilo. Ke-ongdung apor ahut itum tangka 1000, tangka 500, tangka 1000 ajoine ilitum avote abang chephangnopiklo, chijordunpiklo keche aso atum aphan. BJP along tangka ke-endun pulote lake Bihari Bongali alongsi lake tangka ke-endunlo. Lasi duk pikpik apotsi itum akhei atum ke tangka nangpi ahut endundet pusitame nanglitum ador kesopik avote abangke chephalangnodunri pusi nangtum aphan chunri pon. Lasi non ilitum ajakong kechepaklang nangji aporlo, ning isi kechepaklang nangji aporlo. Tarik 20 abang ilitum ke-ongdung arat chetongsi itum Karbi Anglong arlo kedo BJP aphan, Assam state along kedo BJP aphan, central along kedo BJP aphan itum chepaklang nangji. Je Karbi Anglong arat ke Hemprek nangvekji pen Sixth Schedule ingtangvek nangji. Lapen itum ning isi si dolo pu halabangso arni kechepaklangji aphan. Lasi Hemprek kenangji pu Karbi atum an ke, Inglong akhei an ke, tribal an ke vangpetji aphansi nelitum ahin pen chunrilo. Lalo, lasi nelitum labangso a-rally mate labangso a-program abangke itum athepi kenpon lake Save Karbi Anglong, Karbi Anglong pejoknot. Si Save Karbi Anglong pute kopipi pen lake pejok nangpo. Pini itum Sixth Schedule ajakong panghangdak hangjanglo la BJP atum ke. Lasi Sixth Schedule ke itum kepangtang verji aphan, kepareng sap verji aphan si itum APHLC asong pen kam klembomlo. Athe Sixth Schedule jongsi kangbolo pulote itum adet ta kangbolo pule mathanon. Lasi labangso Sixth Schedule ke itum aphan nangkeraikompi isi a-constitution lo, labangso constitution aphan itum kachalana nangji, kachepangtang nangji ke ilitum arideng si dolo. Lalo, lapen ke lason athaksi low quality education. Dei, lapen itum pejok nangpo. Karbi Anglong along pini quality education pusi la non Team Karbi Anglong kehangjo ke dei. Seta mathadam sena. Non het Gunotsav a-result nangtum theklonglo. Karbi Anglong a-result ke lake last. Lake chetherak meme, lake chinso meme. Mathadam sena. Konat adet si lo kecharli aphai kekom ma, halabangso adet ke kevirdetji aphan derde. Lasi non la Bongo Sena RSS atum ke, BJP atum ke, itum inglong akhei aphan nangkepavirji aphan angkur nangkesat ke la lo kecharli along henlo. Ke-ongdung a-Karbi atum matha nangji. Lo kecharli jongsi thekthelo, lo kecharli aphai jongsi kejumlo pulote halabangso akhei ke lake kevirdetji aphan lake derde. Lasi bang thekser dun pulo ke, komane akhei aphan langsi leduk pen pavir ingtungduk pulote lo kecharli ahinat attack non, avarsai pipedet non. Lalo pulote halabangso akhei atum chingthur thelo. Bang la chini pame. Laso pen ajoksi pini BJP atum itum adet aphan lo kecharli ahin lake arum nangbikok hangjang lake. Matha krang kam kali lake. Lalo itum a-foundation lo. A-foundation si memel kosonsi ahem kethir lang mati. Lake non chot kali, lason lo kecharli nang a-result ke. Lasi chinso me, chetherak ta meme. Lasi labangso low quality education abang ke itum pangtangvek nangji, pamesen in aphrangsi si itum bi nangji. Lasi J I Kathar akehai nemang ningjelo, alangli jongsi kehailo pulote la education ahin abang ke aphrangsi si bi. Lahelo itum rat kenai ta. Lahelo. Lapen nepotism. Karbi Anglong ke nepotism thepik hangjanglo, lake itum chinang. Arleng kethe chepamanpo. Ahem asor aphansi sakuri tame pichoji. Ahem asor aphansi contract tame pichoji. Ahem asor aphansi la contract a-bill tame pichoji. Lapen apar angtan pen kevang kechik kebe atum aphansi kuti kuti atangka ke ilitum pilaplo. Pini itum thekdam longlo. Kuti kuti atang a-contract akam ke keche aso aphansi pilaplo. Lapen halatum ke bill ta pending de pilap. Seta la inglong akhei atum, arleng atum kechoklem la contractor atum, asap sap a-contractor atum, asap sap la lakh 50, lakh 30, lakh 20 30 ke bill abang pi un-e. Therak meme. Non March ending la piji ma pipe ma? Piji. La lakh 50 atum lakh 5 piji latum. Lason klem. Lasi Karbi akhei aphan mate inglong akhei aphan asitin ahin pensi BJP party atum ke attack abang ke ilitum chechak ding un-elo. Pen chechak nangnelo. Lasi non labang laheihui akesung pen chepejokji pute non anchot. Athe non jongsi BJP government puthot vangthuji pulote, lake itum inglong akhei ke kevirlo pule mathanon. Athe constitution lake replace vekpo. Indian constitution replace vekpo lake. Replace lo pulote mathanon. Lake hala itum asar ani bang ningjelo ke dei. Lake hala Hindu atum aron. Halaso aron mesi lake pithirpo lake. Lasi lalo pulote itum siksak pi khangjangji. Dei, siksak pi khangjangji. Lasi ilitum theklonglo social media along ta, la BJP asong japo atum ningjedak, ningjedaklo. Alangtum isi jakong kevanglo pulo tangte, la constitution ke lake larvekpo lake, replace vekpo pusi ningjelo. Tangte hala ke replace along ke itum six